Арктика сайдыытын туһунан мунньахха Федерация Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Валентина Матвиенко кыттыыны ылла. Бүгүн Дьокуускайга Федерация Сэбиэтин холбоһуктаах мунньаҕа ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Россия Арктикатын түөлбэтигэр киирэр субъектар салайааччылара парламентарийдар кыттыыны ыллылар. Сүрүн кэпсэтии Россия Арктикатын социальнай-экономическай условиятын тула буолла. Валентина Матвиенко бэлиэтээбитинэн, бу мунньах Саха сиригэр ыытыллара улахан суолталаах. Аан дойду баайын түмпүт региоҥҥа бу сокуон чопчу туһалаах буолуо диэн бэлиэтээтэ. Ол эрэн өр кэм устата көрүллүбүт докумуоҥҥа үгүс өрүттэр, ол иһигэр үп-харчы боппуруоһа, инвестиция, бизнес сайдыыта чопчута суох ыйыллыбыттарынан күн бүгүҥҥэ диэри киэҥ кэпсэтии тахсар. Валентина Матвиенко Саха сирин курдук киэҥ иэннээх уонна уустук условияҕа олорор региоҥҥа ордук суолталаах диэн эттэ. Республика Ил Дархана Саха сирэ бүгүҥҥү балаһыанньатын иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ Арктикаҕа таһаҕас тиэрдии, уот ититэр ситими Салгынынан сырыы тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы мамонт фаунатын бизнес сайдыытын тула санаатын эттэ. Бу этиилэри Россия правительствотыгар киллэрэн сокуон барылын уларытыахтара. Дойду президенэ Владимир Путин Бичик национальнай кинигэ кыһатын үлэлэрин үрдүктүк сыаналаата. Бэҕэһээ Москваҕа Кыһыл болуоссакка Россия кинигэлэрэ диэн улахан фестиваль ырылынна. Бу тэрээһини литература сылыгар туһаайдылар уонна аан маҥнайгытын улахан хабааннаахтык тэрилиннэ. Бичик кинигэ кыһата манна сүүстэн тахса үлэтин көрдөрүүгэ туруорда, онтон дойду президенэ ордук болҕомтотун Саха сирин экспозициятыгар уурда. Кинигэ кыһатын салайааччыта Август Егоров иһитиннэрэринэн, Владимир Путин кинигэлэр араас быһыыларын, хаачыстыбатын, оҕолорго анаммыт пазллаах оҥоһуктарын сэҥээрбит уонна хайҕаабыт. Түмүктэн эттэххэ, Бичик кинигэ кыһата «Книги года России» 2014 лауреат үрдүк аатын ылла. Республикабытыгар онкология сулууспата үөскээбитэ быйыл 65 сыла. Маныаха аан дойдутааҕы онкологическай сулууспа сайдарын туһунан кэпсэтии бүгүн Дьокуускайга онкологтар научнай конференцияларыгар ыытылынна. Саргылана Федорова кэпсиир. Саха сирэ кытаанах климаттааҕын үрдүнэн экономика өттүгэр Россия биир сүрүн субъегынан буолар. Үлэ ресурсата тиийбэтэ дойду атын регионнарыттан элбэх контингены ирдиир. Онон сибээстээн сүрүн оруолу нэһилиэнньэ доруобуйатын харайыы боппуруоһа ылар. Бүгүн Хотугу сулус конференц-саалатыгар преканцерогенез уонна клиническэй онкология суолталаах боппуруостара диэн научнай-практическай конференция ыытылынна. Конференция сүрүн боппуруостарынан онкопатология эпидемиологическай көстүүлэрэ, онкологическай көмө тэриллиитин сайыннарыы, ыарыыттан сэрэтэр дьаһалы үрдэтэр аныгы технологиялар буоллулар. Хойутаан кэлэн эмтэнии уостанан ыарахан буолар. Результата да мөлтөх буолар, онон буолан нэһилиэнньэ эрдэ көрдөрөн, эрдэ быраастарга көрдөрөн, эрдэ бастакы икки стадияҕа көрдөххө, ол эмтээһин эффегэ быдан үчүгэй буолар. Ону киһи барыта диспансеризацияны барыахтаах, оҕото чүөчэлэр билигин кэнники кэмҥэ рак молочной железы диэн ыары чүөчэлэр кэлбээтэ, холобура. Ону постоянно самообследование диэн ити куруук биһиги листовка иҥин тарҕатабыт, радионан хаһыатынан сырдатаатыбыт. Уонна, конечно, хроническай ыарыылары көрдөрүөхтээхтэр. Ким ханна хроническай ыарыынан ыалдьарын. Уонна, конечно, вредная привычканы утары охсуһуулаахтар. Саха сиригэр 11 онкология уонна хүрбэ смотровой кабинеттар үлэлииллэр. Киин улуустар бука бары аныгы диагностикалыыр аппаратуранан хааччыллаллар. Ол эрэн онколог быраас ахсаана аҕыйах. Онтиот оройуоҥҥа смотровой кабинет оруолун гинекология кабинеттара толороллор. Манна үрдээх улахан Россияттан профессордар кэллилэр. Бу бүгүҥҥү конференция мин саныахпар үрдээх үрдүк таһымнаах ситиһиилээх буолуо диэн эрэнэбин. Тэрилтэбитигэр түргэн соҕустук оттон саҥа дьиэ тутуллан, саҥа центр тутуллан, ыарыһахтарга уонна үлэһиттэргэ үчүгэй усулуобуйа үөскүөн баҕарабын. Сылын ахсын республикаҕа икки тыһыынчаттан тахса онкологическай ыарыылаах киһи баара биллэр. Ол эрэн рак ыарыытын көрдөрүүтэ Россия көрдөрүүтүнээҕэр намыһах. Конференция ыалдьыта медицинскэй наука доктора, профессор, Москва онкологическай институтун директорын солбуйааччыта Валерий Старинскай Саха сиригэр онкология ыарыылаахтарга пансионат тутар туһунан этии киллэрдэ. Саргылана Федорова, Афанасий Николаев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга КТНК атынан уулуссаҕа саҥа тупсаҕай тутуулаах 204 миэстэлээх Туруйачаан оҕо уһуйаана олоххо киирдэ. Быйылгы дьылга республика үрдүнэн 33 оҕо саада тутуллуохтаах буоллаҕына, Дьокуускай куоракка бу иккис дьиэ дьэндэйдэ. 2016 сыл бастакы аҥаарыгар уһуйааҥҥа уочарат суох буолуохтаах. Маныаха бизнес, чааһынай дьон уонна государство уопсай күүһү холбоон үлэлиһиэҕэ. Нюргена Егорова кэпсиир. Алтон. сыллааҕы эргэ дьиэ оннугар дьэндэйбит үс мэндиэмэннээх тупсаҕай аныгылыы тутуулаах уһуйаан аны күһүн 204 миэстэҕэ 10 бөлөҕү арыйар былааннаах. Мантан түөрт бөлөх сахалыы, биир оччото нууччалыы уонна икки бөлөх логопедическай хайысхалаах буолуоҕа. Бу иннинэ уһуйаан Дзержинскайга Гномик детсад дьиэтигэр 80 оҕону хабан икки бөлөҕүнэн үлэлээбитэ. Бэйэтин кэмигэр куорат биир эмиэ бастыҥ детсад эбит үһү, типовой оччолорго. Только быйыл бион бэһис сыла уруку детсадпыт. Ол, ол үс мас диэнин олорбуппут, олорбутун барытын бу көтүрэн баран кинилэр оннуларыгар бу дьиэ тутулунна. Командный үлэ. Ныртаахай команда тэрийдэ Александр Георгиевич за счет командной работы бары сообща удачно бартын вовремя туттардыбыт. 2013 сыллаахха ахсынньыга бастакы свая түспүтэ. Дьиэ бырайыага көҥүлү ылыыны Хабаровскайга ааспыта. Инженердэр этэллэринэн уот-күөс, ититии, вентиляция саамай аныгы системанан оҥоһулунна. Уһуйааны тутууга Саха Инвест бөлөх үлэлэстэ, кинилэргэ технология уонна дизайн колледжын тыа хаһаайыстыбатын техникумун устудьуоннарын тутар этэрээтэ күүс-көмө буолла. 2016 сыл хаханыытыгар уочарат суох буолуохтаах. Ону быйыл сон оперативнай миэрэлэр, суһал ылыллар миэрэлэринэн ити вариативнай формаланан барабыт. Окунан биһиэхэ 5 сыллаах кэскиллээх былаан эмиэ баар. Онон сыл аайы детсадтары тутууну син биир салгыы ыытабыт. Алдас тутуу диэн буолбатах, бу именно кэлим программаны олоххо киллэрэргэ биһи республикабыт бу Российская Федерация атын регионнарыгар холобур буолар регион буолуохтаах. Сандаара этэрэ чеба ханнык букваны? А. Бу ханнык сыппараны? Бес. Субу курдук кырачаан төрт саастаах Сандаара быйыл күһүн самыс-саҥа Туруйачаан оҕо уһуйааныгар киириэҕэ. Бу уһуйаан 1400 квадратный метрэ иэннээх эбит буоллаҕына, аҥардас бу спортивнай саалатыгар 360 квадратнай метрэ иэн көрүллүбүт. Үчүгэй баатык үөрэ-көтө барбыппыт десаппытыгар. Аны буолна сахалыы десакка түбэсибиттиэммит үөрбүппүт. Кыыспын наһаа үчүгэй үөрэппиттэрэ. Дьокуускайга икки уһуйаан номнуо киирдэ. Аны күһүн Пригороднайга эмиэ 204 миэстэлээх оҕо киинэ үлэҕэ киириэ. Маны сэргэ 14 десакка реконструкция ыытыллыа. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Быйыл саха народнай поэта Иван Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 15 сыла. Маныаха саха норуота киэҥ туттар сүдү киһитэ. 15 сааһын билиэти кини төрөөбүт сиригэр Бүлүү улууһугар биир дойдулаахтара сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыталлар. Ол курдук бу күннэргэ поэт оҕо сааһа ааспыт нэһилиэгэр стелла турда. Кырачаан Уйбаанчык өссө сэттэ ыйдааҕар кини дьоно Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгин Лаҥха диэн алааһыгар олохсуйа тиийэллэр. Онон народнай поэт оҕо сааһа бу нэһилиэккэ ааспыта. Маныаха бу быйыл кини 85 сааһын туолбут үбүлүөйүгэр анаан биир дойдулаахтара олорбут алааһыгар стелла туруордулар. Памятник икки суолталаах буолар. Ол курдук Иван Михайлович Гоголев манна олорбута, үөрэммитэ уонна кэлэн бастакы педагогическай опытын ылбыта диэн туохтаах сэттэ сэттэ сааһыгар олорбут сирэ. Уонна онтон иккиһэ буоланна бу кини аҕата Михаил Николаевич Гоголев бастакы сэбиэдиссэй, учуутал диэн бу эмиэ бэлиэтээтибит. Стелланы арыйар үөрүүлээх күҥҥэ Иван Михайлович оҕолообут балтыта кэлэн, аймахтарын ааттарыттан Кындыл аатын үйэтитэргэ элбэх үлэ ыытылларыгар биир дойдулаахтарыгар махтал тылын эттэ. Мин эбэм Ахчынырова Александра Федотовна уонна Иван Михайлович ийэтэ бииргэ төрөөбүттэр. Онон биһи чугас аймахтарбыт уонна бу долгуйан тураннан туох баар киниэхэ анаабыт анаан үлэлээбит дьоннорго сүрүннээн оскуола директорыгар Ньургустан Владимирович Афанасьевка ынырыктык сүүрдэ-көттө Онно барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу Лаҥха алааһыгар 1930 сыллаахха Сэмэн Дмитриев кулаак дьиэтигэр аан маҥнайгы оскуола Халбаакы нэһилиэгэр аһыллыбыта. Ол оскуолаҕа маҥнайгы учууталынан саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев-Кындыл аҕата Михаил Николаевич Гоголев үлэлээбитэ. Михаил Николаевич Гоголев аан бастакы учуутал буолан оҕолору алаас алаастан хомуйталаан манна оскуоланы арыйбыт эбит. Онно бу макет бу оскуола олоҕо манна турбута. Онно манна хубу оскуолаҕа оҕолору мунньан үөрэтэн, бэйэлэрэ манна бу үрдүттэн олорон. Поэт олорбут үлэлээбит дьиэтэ күн бүгүн Халбаакыга музей буолан турар. Билиҥҥи туругунан бу музейы саҥардаары бырайыак оҥоһуллан, Халбаакы нэһилиэгин уонна улуус бүддьүөтүттэн үбүлэнэн, сотору кэминэн былаан олоххо киириэхтээх. Анна Васильева, Леонид Минкаров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Харсын Улуу Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕын ыһыахпыт. Сахабыт сирин араас муннугуттан дьон-сэргэ тоҕуоруһан, күөххэ үктэммит үөрүүнү сыл тахсыбыт өрөгөйү уруйдуохпут. Быйылгы Туймаада ыһыаҕын таһыма үрдүк уонна суолтата улахан. Улуу Кыайыы үбүлүөйүн чэрчитинэн элбэх ыалдьыт, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустуоҕа. 1905 сыллаахха Улуу Кыайын уһансыбыттар ыһыахтарын хайдах ыспыттарын, онно туох алгыс этиллибитин билиҥҥи кэм дьоно-сэргэтэ эттэринэн-хааннарынан билэн, иҥэринэн барыахтара. Сыл ахсын Туймаада ыһыаҕар туох эрэ уратылаах, дьиктилээх буолар, хомус, оһуохай, кымыс иһитин рекордтарын олохтообуппут. Бу сырыыга бу кымыһынан дьарыктанар тюрк норуоттар үксүлэрэ онно ылынаннар бу холоро биһиги саха эрэ бу ис хойусха өрүтүн лидер буолан иһэбит. Холоро бэйэбит культурабытын өрө тардабытыгар уонна бу эдэр кэнэҕэс кыччаппытыгар культурабытын сайыннарабытыгар диэн. Онон холоро бу кымыс иһитигэр башкирдар, ону таһынан буряттар, бу норуоттар барытын ити тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыһаннар холобура ыһыахха кэлбит ыалдьыттар биһиги норуоттарбыт кымыстара хайдаҕын уонна кымыстара туох уопсайдааҕын, туох атыннааҕын уонна доруобуйатын уопсай ис хоһооно хайдах кэскиллээх буоларыгар даҕатыахтара. Үс хатыҥ этноархитектурнай комплекска сыллата араас тутуу дьэндэйэр. Эрдэтээҥи сылларга ат сүүрдүүтэ Дьокуускай ипподромугар барар эбит буоллаҕына, ол көрөөччүгэ табыгаһа суоҕун өйдөөн 5000 киһи батар ат сүүрдэр ипподром тутуллан үлэҕэ киирдэ. Барыта алта забег буолуоҕа. 2 400-кэ республика Ил Дарханын бирииһигэр түөрт саастаах аттарга улахан сүүрүү буолуоҕа. Онон бу рейтинговай сүүрүүлэр уже буолбуттара. Онон билигин барыта тоҕус ат рейтинг ааспыта уонна биир ат ат былырыын хоппут Коментан диэн аппыт рейтиҥҥэ оһох киирэр. Онон кини барыта уон ат сүүрүөҕүн. Сарсыардаттан Дьокуускай үс хатыҥ хайысхатынан айанныыр суол уустуктардаах буолар. Айаҥҥа суолу-ииһи көрөр хонтуруоллуур үлэ күүһүрүөҕэ. 105 ГИБДД үлэһиттэрин таһынан Ис дьыала министиэристибэтиттэн күүс тахсыаҕа. Бэрэһэдэги кэһэччигэ миэрэ кытаанах буолуо диэн сэрэтэллэр. Ол утарыттан үлэлиибит. Ону-маны инспектордар туруохтара, оннук дьоннору миэрэҕэ тардыахтара. Оннуктан бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ наада. Ол рабочайынан айаннааччы мотоцикллар баар буолуохтарын билин бэлисипиэттээх элбэх айанныаҕа. Ол дьону өйдөөн, бэйэ-бэйэни өйдөһөн хайдарытын этэҥҥэ аһардарбыт диэн. Саха саргыта салайар дьоһун олоҕун тускулу туһаайыллар өрөгөйдөөх күнүгэр сиэри ситэрэн, туому толорон, сиэр-майгы да өттүнэн бэйэ бодотун тардынан сылдьар ордук. Күн күүһүттэн күүс-уох ылынан, айылҕалыын алтыһан, алгыстанан арчыланан, үрүҥ тунахпытын үөрэ-көтө түмсүүлээхтик атаарыаҕыҥ. Олег Колесов, Алексей Семенов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалыы тылынан санаммыт маннык салгыы нууччалыы таһаарыны көрүҥ.